Rasul Hamzatov Adada Shivgoyechin Adada Shivgoyechin Adada Qatsandana Adada Hidarana Adada Hudulaslu Rak Bekize Havuna Adada Qasanatun Qalda Polopkiban Hehal Tribunazda Rituxyasul Bitsun Adada Zaman Chana Ahmak Hildasko Ahmakgi Halikhatgi Kittago Khisular Adada Uhdanadun Aral Chwaral Kharazukh Rachunaro Nakrusun Tunguina Hezokhe Yehgogi Uhdanadun Dun Shivkolu Dun Hecho Horod Arab Kharilsum Ukinetsin Ukincho Ukanilan Avuna Hedindun Kasharaugu Kinusialda Kadu Tsohut Arab Disharin Ukanilan Shurana Shay Uniwan Avuna Azarguelda Hortloi Tsohut Arai Yotlulil Ukanilan Kashan Kalt Adir Shabgut Himer Shabgut Shadir Tarmida Shabgut Ehtir Haboda Ukanilan Kashana Markachu Samanalda Tsonuhlula Tsoheraw Rukune Tunyalalda Ukanilan Kashana Kitch Arab Shosukmach Derenisak Antundun Orchadara Chokhulbak Ditz Hiqaral Itzel Ditz Qocharal Kutmi Kalhikun Halhitijil Halikhatau Tushbabi Dir Itzelgi Horalgi Hiduleb Dirchugi Dirchunduzul Beralgi Der Hanchazul Kurbalgi Imkhal Dante Qana Ditzarat Alda Umru Adada Shivgo Hechin Adada Shivgo Hechin